Мехта лоам хьаха веза, лоархӀам бе беза, лорабе беза, теркалбе беза. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой! Вай YouTube-канала спонсор я шоана вай мехкара компани Такси Го. Цар болх бе хьайбеш водителаш ба шоана, болх бе долаш заказаш да шоана. Оаш регистраци яьчул тӀехьагӀа 200-500 рублей бонуса хьатӀадоал шоана. График свободный я шоана, заказ тӀара 8% мара комисси яц шоана.